Kalau satu orang jual combro, satu kampung jual combro. Saya nggak doyan combro. Oh iya, satu orang jual pepesan kosong, semua jual pepesan. Saya pepesan kosong emang semuanya demen. Ah ya, I know, but waktu saya ulang tahun, saya dapat kado dari satu orang, saya buka bagus, isi jengkol. Dan itu ada 200 buku. Dengan topengnya bagaimana main? Ya enggak, malah yang budek. Sebab Pak Amir orang kaya, nggak ada duanya di kampung bengek, dia mengelamar nih. Kita kerja meriah, meriah. Dari pagi sampai sore atuh nggak ada yang datang. Pak Amir biarpun kaya, detail kan enggak? Hah? Gua biarpun namanya RT, detail ada, bener nggak? Nggak bakal ketinggalan. Yang penting kita begini. Ya nggak? Hah? Hah? Nah, tuh. Kita aja. Yang penting bagaimana? Pendapat bagaimana ini? Dia yang dia jawabnya. Biarin nih, Mam, udah pada. Sekarang begini, Nur. Bagaimana pendapat lo? Gua berdua udah setuju mendukung Pak RT. Masa lu nggak setuju? Oh jelas, kamu pasti setuju. Nah itu bagus. Pak RT sama si Bella. Nah tuh, gua lagi ngomongnya begitu, Nur. Ngapa, Nur? Nah, nyaut jadi. Sini si Mali bilangin Pak RT dijodohin sama si Bella. Pak Amir. Hah? Tuh. Pak Amir. Si Bella sama Pak RT. Si Bella, mengapa Bella? Bella sama siapa? Bella. Palanya taruh di pacul, prak. Nah. Berarti lu bisa dong. Nggak bisa, orang belah. Sekarang saya setuju banget apa yang Pak RT jadi sama si Bella. Kita jangan kasret sama Pak Amir. Dia banyak duit, taktik ada di Pak RT. Cek. Ini urusan kita bertiga, Li. Udah jangan ngomong lu budak, lu jangan. Kalau gitu, ya enggak? Yuk, ya. Yuk. Persiapan kita bikin. Kesana. Yang semeriah-meriahnya. Lu ke rumah tukang jahit. Ayo. Jahit baju. Mancing. Dandanin. Dandanin yang rapat kuping lu. Apaan? Iya. Dia diapain? Jahit baju. Iya. Apaan? Mancing. Nah tuh. Barang apa? Udah. Diam aja dah. Orang kata udah berawal. Ini kudu diapain lagi? Ganti dulu, gimana dulu? Lewat gua. Tapi jangan lupa Jumadi aja. Hah? Jumadi. Mau apa? Buat dekor. Masuk sini Nur, Jumadi bawa buat masang dekor. Berempat motor. Nama saya Amir Aspal. Oh iya. Saya ngeduda hampir saya lupa udah berapa tahun saking udah lamanya. Jadi saya udah kenal sama Bella, udah naik sepeda sama-sama, udah jalan sama-sama ngobrol, tapi nggak yang haram nggak. Jadi kedatangan saya kemari pengen ambil buat bini. Ngomongin bukan gua kan nih? Bukan. Kalau saya orang kaya, ini mah budek, budek RT doang. Antar saya. Saya tahu. Mudah-mudahan diterima. Masalah mas kawinnya, jangan kata baru getek. Kapal saya beliin. Kapal di Hoya kali ya? Gimana aja? Betul. Gua dengan RT. Oh, mau beli mata. Kayak film Chaplin. Kedatangan saya di sini yang mana maksudnya mau melamar Bella. Iya. Jadi saya nggak pakai perantara lagi karena saya sebagaimana RT-nya jadi langsung saya sendiri. Dan anak buah juga saya kurang lebih begitu berdaya. Saya diajak. Gitu maksudnya mau melamar Bella. Maksud Radik saya minta maaf. Begini sebenarnya supaya Bella itu nggak susah, jangan kawin sama dia udah miskin budak lagi. Begitu caranya. Ya, saya tahu maksudnya yang utama dari Meneer Amir Aspal, agen aspal. Mau Bukan. Enak aja gue kata agen aspal. Agen, Oh, Pi. sorry. Ini hanya nama aja. Ah, iya. Meneer Amir Aspal mau melamar, silahkan. Tapi saya tahu memang di kampung ini rata-rata latah. Kalau satu orang jual combrok, satu kampung jual combrok. Saya nggak doyan combrok. Oh ya, satu orang jual pepesan kosong, semua jual pepesan. Saya pepesan kosong emang semuanya demen. Ah ya, I know, but waktu saya ulang tahun, saya dapat kado dari satu orang, saya buka bagus, isi jengkol. Dan itu ada 200 bungkus jengkol semua. Kita dijual sama Pak Titi. Nih, saya tanam perkebunan jengkol saya ada ribuan hektar, ya. Jadi begini, ya, waktu kapan? Waktu ulang tahun, terus ulang tahun kedua, satu orang kasih setengah lusin gelas warna hijau muda. Saya buka semua ada 200 bungkus, gelasnya sama. Oh. Jadi saya sumbangkan ke buat restoran, ya itu. Jadi wah latah memang. Latah. Kenapa orang nganter semua jengkol, semua gelas kenapa? Kan latah. Bukan latah, karena bapak ini potongan pedagang. Ah. Mungkin keturunan Tasik ini ya. Yes, no. RRC. Apa? RRC. RRC. Ya, Republik Rakyat Cikupa. Republik Rakyat Cikupa. Tangerang dong. Yes. Begini, sekarang karena zaman globalisasi, jadi walaupun ada orang tua, saya mau tanya langsung sama Bella. Gimana Bella? Apa abang yang terima? Gimana ya? Soalnya jangan dia budak, abang aja dah. Enggak, hubungan saya sama Tuan Erik itu apa ya, Pi ya? Alah, tapi mah gampangnya belakangan dia bisa dikubur. Sudah suami istri. Hah? Jadi Tuan Erik itu suami saya. Iya betul. Hah? Dia istri saya. Hah? Ngapa? Jadi ini suami istri. Iya. Setuju. Ya. Dasar budeng. Tidak. Jadi dia ada persetujuan. Iya. Mau menjadi suami istri. Bukan itu, Pak RT dapat malu. Dia ini suaminya itu istrinya ini dada udah kecap kagak laku. Malu saya tuan, malu. Bukan. Saya minta maaf. Bukan. Kalau gitu, saya mohon maaf ya Pak ya. Saya mohon maaf. Saya nggak tahu, emang nggak baik ganggu bini orang. Ya kalau saya tahu suami istri nggak mungkin saya ngelamar, nggak baik ngelamar ya. Saya nggak tahu, tapi saya nggak apa-apain sih, nggak megang juga enggak. RT, minta maaf, malu, Pak minta maaf. Amin nggak diterima. Udah namanya gua. Laki bini, Amin nih, ayo benar. Benar. Bagaimana sih? Iya. Bagaimana orang laki bininya? Maafkan saya.